Kõige raskem on ettevõtlusega alustamise puhul see moment, kus sa pead ära otsustama selle, et kas nüüd ma hakkan midagi tegema või mitte. Idee võib olla, see võib väga hea olla, aga sealt reaalse teostuseni jõuda on kõige valulisem. Alguses polegi mitte midagi ja nullist hakata seda kõike looma on ikka suhteliselt keeruline. Ilmselt kõige raskem oli just meeskonna kokkupanemine ja leidmine, õigete inimeste leidmine. Olles nagu loome inimene on väga keeruline numbritega hakkama saada. Mis on see kõige olulisem, mida sa oma väheste ressurssidega nüüd teed, et see sind kõige kiiremini, kõige kaugemale edasi aitaks? Me liitusime inkubaatoriga sellepärast, et ta oli meie jaoks just kui päästerõngas selle vette hüppe juures. Ja me otsisime endale mõttekaaslaid nüüd kohta, kus toimetada. Ei, see tundus mulle väga häda vajalik ja väga huvitav, et saada nii-öelda minu need asjad natuke koondatud ja käima. Ja näiteks kui sa tuled üksi, siis on tegelikult väga hea, kui sa saad kellega neid asju koos nagu arutada. Sa satud nagu äkitselt ühte sellisesse nagu keskkonda, kus sa oled järsku ümbritsetud, ütleme äri inimestest. Et võib-olla sellest vist oligi kõige rohkem abi sellest sellisest sünergiast, mis seal tekkis erinevate ettevõtjate vahel. Et kindlasti ilma inkubatsiooni abita me ei oleks täna jõudnud siia, kus me oleme. Võtmesõna on ikkagi mentorid, kellest inkubaator ju koosneb. Siin on üsna kirju seltskond inimesi. Saime oma muresid ja mõtteid põrgatada erinevate inkubantidega, erinevate mentoritega. Mis on minu ettevõtte perspektiivid ja just nende perspektiivide nagu, ütleme, sõnastamine ja arusaamine, kuhu ma liigun? Kõige rohkem aitas mind just juriidiliste probleemidega. Inkubaatori keskkond on hästi kasulik selles osas, et ta paneb enda tegevust pidevalt analüüsima. Saad üsna nagu kiirelt teada, kas see idee, mis sul peas mõlgub või siis on alustatud, et kas ta on ainult sinu jaoks nagu seksikas või on sellest päriselt ka mingisugune jume, et sellega vallutada midagi.